Jehovan angko nirikgipa ong·a, angna nangani dongjawa, ine bia a·bachenga. Ia kattarangni ning·tuaniko bia uikuja. Indiba jensalo ia kattarang uni ka·tongo da·o ga·ake, ia angni chongipa depante da·o bilsi 7 bataha, bilsi 8 ong·genok, aro chonbatgipara da·o bilsi 4 gapaha, dal·batgipa da·o ching baksa re·baja, bia bilsi 11 ong·aha. Jensalo anga dal·batgipani kattarangko skia, unonikon gnigipa man·rikaha. Ia chonbatgipade da·osona siri poraienga, ABCD-kon bang·e mingna man·kuja. Mingatode ia bi·saba chonbatgipaba gimikkon bon·e man·a ripengrang. Adagipaniko gnigipa skie ra·rikaha. Gnigipaniko chongipaba skie ra·rikaha. Skanggipa pagipaniko skie ra·rikaha. Amarang, aparang, angni dedrang, chingni chonchongipa bi·sarang, angjongrang, anorang, mijalo anga na·simangna aganjachima, an·ching hai re·bagipa chasongni manderangko ge·songangna, tariangna, namako donangna. Dedrangara Isoloniko man·rikani ong·anaha agane, amen. Ia man·rikgipako an·ching maming saloba indin gimatangjana ripengrang. Spain-o mande saksa bini depanteko Peko mingana. Aro bini depante baksa ia pagipara namen golmal ong·emingde, maiba kamrangni gimin ia pagipara ia depante Pekoko bilongen ka·onangeming, namnikjabeahana. Aro biko kema ka·na man·jahana ia pagipara. Uni gimin ia kema ka·na man·jani gimin ia uni depante Pekoara senge senge, senge senge nioba pagipani uko kema ka·na man·terjahani gimin depante Pekoara salsao indike chanchiana. Angni pagipa angko maming saloba kema ka·teljajok. Uni gimin anga da·o ia noko anga janggi tange maming nangna namani dongjajok ine chanchieming ia bi·sara pring walni suksuk pagipani u·igijao ong·kate katangahana. Pagipara jensalo ia bi·sako am·na re·baahora nikjahana. O Peko, Peko na·a bano, ine sandioba nikjahana. Salanti am·oba nikjajokna, jaanti am·oba nikjahana. Jegita am·oba pagipara uni depante Pekoko gimataha, man·jahana. Uni giminsa bia uchi uchi re·ange, re·ange, re·ange niongba darangchiba man·jahani gimin ia Spain-o donggipa ia pagipa uni depante Pekoko gimataha. Jeba ong·china, gimara gimajok ia bi·sara. Anga bon·kame ia bi·sako anga sandinigen. Aro jeoba dongchina ia bi·sa angko knagenchim ong·ode, re·bachina. Anga jeko dakaha anga namen dakgualbejok. Angni dosan ong·aha da·nang ine chanchieming biara lekka ge·sa chonako ra·emingde, Angde Peko, na·a da·oba tangkuenga ong·ode, anga nang·ko knalo pringo train station-o 8 bajio gronggen. Anga nang·ko sengsoenga. Na·a angko kema ka·bo, angni daka namen ong·jaha. Anga nang·ko kema ka·a. Nang·ni pagipa, ine seemingde, uako hajalni hajal chappa ka·ateming, noksik nokbak train stations-rango Spain-o donga kakket a·song gimikko tapeming donahana. Pringgipino jensalo pagipa 8 bajimang ong·na siao uni depante Peko tangbebeenga ong·ode lekka kingsakode banoba poraitelgen. Aro bia ia kattako nikaha ong·a ong·ode, angko grongna re·bachongmotgen ine chanchieming pringo train station-ona grongna re·angora mande na·songna bate bang·bate gimikan pagipako grongna re·bagipa bang·ahana. Jensalo ia pagipa 8 bajio ua station-ona ua bi·sako tangkuenga ong·ode anga grongchongmotgen ine chanchie re·angora uano Peko saksasan dongsojana ripengrang. Sak 800 chadambe pante bi·sarang. Darangni bimingan Peko mingana. Spain-o Peko minggipa biming bilongen bang·a. Uni gimin angankon, angankon, angankon ine chanchie Peko minggipa kakket jemangan pagipa baksa golmal ong·grikaha, pagipa kema ka·grikjaha. Ia Peko minggipa sak 800 mancha ua train station-o senge dongsotokahana. Uni depante Pekoba beben re·barana. Indiba uni depantena agreba sak 799 Peko minggiparang pagipani kema ka·ako nangnike station-ona re·baangan. Hai aganema? Saksasan ong·ja ripeng. Bang·a manderangan kema ka·aniko nangnika. Angjong anorang, na·song ia salgittamni gisepo namen skie ra·aha. Nang·na jeko na·a dakaniko nangnika ine Sastro agana. Na·a gipinrangna uandaken dakbo. Na·a maming saloba kema ka·gijaniko nangnikja. Na·a jegitaba gualaniko dakja maina. Na·a aiao gualbejok ine chanchia. Saoba gipin nang·ko kema ka·osachim ine chanchia. Unigimin na·a kema ka·aniko nangnika. Na·a unigimin gipinko ka·sapae kema ka·bo. Hai pilakan aganema? You can teach what you know, but you can only give what you have. Na·a maiko uia na·a uko gipinrangna skie on·na man·gen na ripengrang. Indiba na·a nang·ni janggi tanganio na·a je nang·o donga, ukosa na·a jawa gipinna on·angna man·gen na. Anga kema ka·angipa kattako skangon kina beben. Indiba angni janggi tanganio kema ka·anian dongja ong·ode, anga maidake uko gipinna on·anggen ripeng? Anga kema ka·chengna. Hai kema ka·chengbo. Hai on·rikrikangna. Politician ong·chenggipa pante iara politics-o join ka·ahana. Ding·chacha dakmitingna, nongen aganna, aganna rara dake dongengmitingna. Unigimin manderangko bang·e re·bachina field-o chimongatna ine chanchieming manderangko aganatahana. Anga knalde, angni skanggipa politics-o join ka·ani speech-ko anga on·chenggen. Ine manderangko okamatemingde, biara ua speech-ko namen tarie re·angahana. Jensalo tarie re·angbebeora, field-o manderang gapgen ine chanchieming suk ong·e tarie tilongeming speech-ko namen tarie re·angeming manderangko am·ora darangan dongjana. Chiko chikonioba field-ara bangbanga. Mande saksade una skang dongde dongsoana, gopjuju dake asongeming. Uchiko biara mande bang·akosa am·achim, mande bang·akora nikjahana. Ua mande saksade da·oba senge dongaengana. Una ia politician ong·chenggipa panteara sing·ahana, "Na·ara sawasa? Na·aba angni aganako knatimna i·baa ha?" ine sing·ora, "Ade uija," inena. "Ade matchu nirikgipasa," inana. "Matchu nirikgipasa?" "Oe, ade matchu nirikgipasa," inana. "Acha, angade da·alde politics-o join ka·ani gimin angni maiden speech-ko on·nasa chanchiengachim. Na·aba knatimaigenma?" ine sing·ahana bia saksako. Biming bia sanjokna. Da·o politician ong·gipa saksa pantemingo matchu nirikgipasa asonge senge dongaengana. Biaba biko nitate dongaengana. Agangenkon, agangenkon ineming. Biara biko mikchapengana donga. Saoba ga·sukala ong·ode agangenchim, matchu nirikgipa maiko agangen chanchiengana. Unara changsate sing·ahana, "Acha na·ara, nang·nara angara aganaiboma?" inenana. "Hai da ade uija, na aganama aganjama, anga da·si nang·na aganaba, angade matchu nirikgipasa," ineming. Indiba angade matchu nirikode, jeng rata, aro jeng rate re·baode, matchu mangsa ong·o mangmangba angade jengkode on·aia, ine aganana bina. Aiya, ide. Saksa ong·oba angna aganebo ingipakosa aganengade miksongede, inenani gimin biaba chanchihana. Dedakode anga nang·na aganaigen, mamingkoba aganchakjana, matchu nirikgiparangko aganeming. Una, ia matchu nirikgipade knatimtelaigen ineming roe tarigipa speech-ko aganahana. Ngasong, maitaka songni mande matchu nirikgipa knatimai dongaia saksa. Aganakon aganana, aganakon aganana, hai an·ching a·dokna, hai, aganana, aganakon dontongchana, aganana, kantagni ong·pile aganana. Mitelbea na·songko, ineming matchu nirikgipa aganana. Oi, angni speech ki rokom re bhai, sing·ana. Ia matchu nirikgipa sangsade apsan agangipa kattakon agantena. Anga nang·na da·sina aganaba, angade matchu nirikgipasa ineming. Anga nang·na da·sina aganaba, angade jeng rate re·baode mangsanaba on·aia on·ade. Indiba mangsa matchu mangmangna on·na nangaia ong·ode jengko nike galgope on·ja angade, ine aganana. Jeng ratbagipa gimikko matchu mangsa mangmang on·aode angade mangsanade gimikkode on·ja, ine aganana bina. Uni ochite na·ade anga saksan ong·oba na·ade on·gopaijok, na·ade cha·na man·jajok, angni aganakode gimikode ine agana. Gnigipa point-ona re·baa Rangjongrang aro na·songna ka·dingani kattako anga bilongen aganenga ia somoio. Jedako na·song gisik ra·gen, jengratgipa matchu nirikgipa politician ong·gipako. Anga iako campus-rangna mongsongbate agana, indiba gimiknan ong·china. An·ching dilgiparang ong·engon, maming saloba na·a position-o ong·a ong·a ong·ode, bilgrigipa mandeko maming saloba advantage ra·nabe ripengrang. Hai agane amen. Advantage ra·nabe, ikon Pharisirang dakana. Bisong an·tangtangde jakchi dilde nokmangkon ge·saba ra·doani nina man·jana. Indiba bisongni ning·ao donggipakode jete jete gimikkon dakatana. Nambatgipa chokkio asongna skana, position-ko ra·na skana, gimikkon bi·ana. Isolo bi·aba ro·e jinmani nikode bi·ana. Uni gimin Sastro agana, aiao, na·songde gangguakkon cheke galemingde utko minnoka, ine agana. Chonchongiparangkode dal·e ra·ja bisongde, dal·ako amana. Rangjongrang aro na·song poraigipa chatro chatrirang na·song da·o indake poraienga na·song dal·anggen. Iano chadenge da·si ring·giparang nono mang, ia dal·giparang bisong namen dal·dala poraia gadangrangna soktoaha. Ia manderangni onataniko anga uia. Jensalo mande an·tangtangko onata Isol, ra·dogipa Isol. Darangni nikkijao nikgipa Isol, uan nang·ko ra·dogen, uan nang·ko nike chuatgen. Hai agane amen. Uni giminsa Rangjongrang Andorang na·song amintango dal·dalgiparang ong·gen, saobarang da·oba junior engineers-rang donga, saobarang da·oba lawyer ong·na gittok ong·e dongenga, saobarang dal·dalgipa kamko da·o ka·e dongenga. Amintango na·song position-ona sokangaho, ra·doangako man·aho, na·song dal·ahon, nang·ni ning·ao donggipa manderangko mikchepe ninabe, chone ra·nabe ripengrang. Ia matchu nirikgipa saksa mandeko nikani gimin ia politician an·tangko dal·e nikahani gimin an·tangni agana nangako aganpetpetana. Ia matchu nirikgipana matchu nirikaniko agana ong·ani bia bi knatgenchim. Indiba an·tangni position-o pangchakeming, jedakode, inemingde aganpetpetana. Maming related ong·ja ripeng. Uni gimin nang·ni kattako knatimna sienggipa mandeara sawa uko ma·sichengbona. Hai agantene amen. Na·song janggi tanganio re·wilwile ninibo mande kusi ong·batgipa mandede gam bakbatgipa ong·ja ripengrang. An·tangni gamoniko manderangna on·simsimgipa mandeko na·a kusi ong·ako bang·en nikgen. Hai agane amen. If you want to be happy, learn to give. Na·a kusi ong·na ska ong·ode gam bang·e chimongbo. Amen inbo, on·nabe. Gam bang·e chimong ong·ja ripengrang. Na·a mande skana on·na skie ra·bona. On·gipa mande maming saloba kusi ong·kija dongjawa. Ua on·gipa mande namen kusi ong·gen. Hai agane amen. An·chingni gisepo ia namgipa box-rangko da·oba jakkalchengna dake ta·rimpagipa on·a. Ia mandeni on·ako nikode anga daiao inmana. Dongamo bisong da·o? Bebajamo? Namaia kattako knatimjoba bia. On·bebea ia mandede. Ia speakers-rangko dal·dala speakers-rang. Bilongen dal·a, bilongen dam raka. Ge·sani daman 80,000, 90,000 ong·aia, rongsani dam. Nidake ra·bara. Uni ote na·song chadenibo badita tangka paisani. Ia mandeko nion a, aiao, on·bebeama ine chanchigen, on·bebea. Ia mandeko anga name nironga. Ia mandede bilongen kusiba ong·a. Jikgipaban ditan kusi ong·a. Angni adagipa nichabagipa uko agana. Ia jikgipakode Isolni kamnan maini aganachimo? Udang watahaba. Uni otede an·tangtangna bate gipinna dangdike on·china ingipako aganenga ripeng. Gittamgipako aganenga ripengrang, na·song dal·anggen, chuanggen. Skanggipa chango nang·na aganenga, manderangko kema ka·na skie ra·chengbo. Maming saloba na·a uako ra·bite, ra·bite janggi tangnabe. Kema ka·ani nang·ode pikan kema ka·bona, uako na·a maming saloba ra·bite janggi tangnabena. Na·a chel·e sokanggena, hai agane amen. Gnigipade jensalo position dal·aona sokanga, na·a maming saloba ning·ao donggiparangko mikchetnabena. Uarangko pangnan mande ra·bona, uarangko mitelbona. Gittamgipa na·simangna ikon aganengachim. Na·a jensalo an·tango gamrangko chimonge na·a dal·aha, man·aha, uarangko na·a an·tangna rimketkete dongnabe. Na·a kusi ong·aniko am·nabe. Duk ong·gipa manderangde, a·gilsakarangna maiko dal·ara dakgen inggipa manderangsa duk ong·a. Dal·ara, dal·ara, sawa, angnara maiko dakgen? Indake ong·ja ro·baerang. Badiaba manderangni room-rangchi napanga dako, manderangni biko, aya, aja, nade, ai, asong, asong, hai, asong, na dakako, ama daka sawabarangde. Ong·aigen, na dakerang senga daka. Manderangni rimchaksoako, mitelsoako, mande ra·ako sengmanja badiabarangde. Da sengabo, na indakgipa mande ong·nabe, na jensalo napanga, aya wamika, namengama, mai dakenga dakjaenga. Manderang nang·ko re·baako nikon, ua nang·ni mande ra·ako senggipa mande, na skangan, ia mandean an·tangan re·ange, mande skarangko uamangni nanganirangko, uamangko sikchenggipa ong·chengbo ripengrang. Hai, agan amen. An·chingni basakobade sengtela. Aya, ramingkon sing·e sadiba nijete. Isong aigeno, nirangna daka. Am·a. Bilongen am·a. Uandake am·gipa mandede mamung saloba kusi ong·ja ripengrang. Maina basakobade na ua am·ako am·ana bakple agitchapple man·gen. Kusi ong·a daken node, aiao, ga·sua da·alde na daken node. Saoba on·ja, maiba dake, nang·na. Ba sing·rikeba nisangja. Aiao, ijawani uchide, nirangna daken node. Na·song dal·anggen, chuanggen, angjongrangan nora, campus-rang. Aro an·ching ino donggiparangba, dilgipa ong·na sigiparangba donga, dilgipa ong·enggiparangba donga. An·ching dake iarangko dakjana ripengrang. Unigimin anga ia katta minggittamko agane campus-o skie ra·giparangna agana, kema ka·na skie ra·bo, gipinko mitelna skie ra·bo, gipinna on·na skie ra·bo ripengrang. Aro ia biapo dongenggiparang saobarang school dropouts-rang donga. Janggi tangani chu·sokkija ong·emingde, da·oba namen dongsiksake, haida saobarangde re·baja, haida saobarang inoba re·baenggen. Jensalo jat 12 Israelni manderangni miteng miteng aganako knaora Mosiara bilongen dongtojahana. Mosini bilsi 3-mang dal·batgipa bini adatang Aron donga. Aronkon skanggipa dal·gipa kamal songchengahana. Jensalo uamang bilsi 430-mang gapahani ja·mano Israel a·songo nokkol itako man·ani ja·mano da·siangni agangimin gita dake Mosiara sagal gitchak gita dake rimongkatbaani ja·mano uamang bakrao dongengmiting somoio Isolni donganiko uamangni gisepo rimchaksona ingipa gita dake uamangni gisepo Isola dongna nangnikahani gimin aro Isolara uamang baksa uamiting somoirangni gisiko re·baja ripengrang, ua an·tang dingtangmanchagipa biapo uamangko grongna re·baa aro jinmako grongja ripengrang. Uamangni gisepo dal·batgipa kamalkosa uano gronga. Aro ia dal·batgipa kamalan Isol baksa agangrikgen. Aro Isol uamangni gimin, uamangni palo, ia meso, uamangni mesni an·chiko sakkike niam sundukni kosako uamangni gimin, pap watani gimin bi·aha ong·a. Ode? Uako chu·sokataha ong·a. Ode? Bilsi gimikna uamangara patianiko man·ana. Bilsi gimikna Isolni ka·sachakaniko man·ana. Hai, agan amen. Uni gimin ia dal·batgipa kamalora high priest-ara uamang lakni lak donga. Uamiting somoio jensalo uamang bilsi 430-mang nokkol itaniko man·ani ja·mano jensalo uamang ong·katbaengachim. Sastro segiparang dine agana beben numbers-ko mamung saloba sastro nikjawa. Indiba near about 20 lakhs, lak 20-mang Israel jatni manderang gimikko chanede uano dongachim, about 2 million. Indita mande bang·a. An·ching da·o Meghalaya a·dok gimikko donga gimikba indikerangsan ong·aia da·o. Beben bataha una batede. Namen bataha. Indiba an·ching A·chik jatrangko an·ching bang·e nika Garo Hills-o. Ia gimikko chaptimemangba Israel jat ua somoi mitingrang bang·a gita dake dongja ripengrang. Uamang namen bang·achim. Uni giminsa jensalo Aronko dal·gipa kamal songahaora Israel jatni manderangara miteng miteng inahana. Maidakesa Aronsa mangmang dal·gipa kamal on·na man·aigenma? Maidake gipinrangde on·na man·ja? Maidakesa, maidakesa ine aganemingde ka·o nangtokahana. Uni gimin Isolo Jehovao Mosiara aganahana. Aiao, indake aganengade manderangde iako dontongatna nanggenok ingipa gita dake Isolara, Jehovara Mosena aganahana. Ia anga jeko nangnike uko dal·gipa kamal donaha, uan ong·gen. Aro iako anga jringna jrip dakatgen. Manderang jedakeba aganchina, anga ukon songaha, aro uan dilgipa ong·gen. Uni gimin da·a, jat 12-ni pamong dal·batgipako ba dilgipako okamateming, pamong dilgipa sakprakna goldik ge·sako uamang ra·bachina, aro ua goldikko uamangni bimungko sechina. Aro uamangni bimungko segimin goldikko ia jat 12-ni pamong sak-12, goldik 12-ko nang·na ra·bachina. Aro ia goldik 12-kora chimongbo. Aro ua goldik 12-ni gisepon Lebi jatrangni kosako Uamangni kosako padot ba pamong ba dal·gipa Aaron-ni bimingko gol·diko sebo, Lebi jatni bimingo. Aro ukoba ra·bachakbo, ia ge·chigni gol·dikko na·a ia angni torom tambuni ning·ao rongtalbatgipa biap ge·sa donga. Uano na·a niam sundukni sepango ia gol·dikrangko donebo, ine aganahana. Jensalo walo ia gol·dik ge·chigniko ra·baeming niam sundukni sepango donahaora, anga je gol·dikkon janggi sikatpilgen, ua gol·dikni bimingo segipa mandean angni seokgimin dal·gipa kamal ong·gen aro uako darangba sing·taijachinaha. Aro uamang gimikan uako nikchina. Ine mande walo ia gol·dikko ge·chigniko Aaron-ni gol·dikbaono dongchapana. Gol·dik nina ong·ode sigimin gol·dik, gol·dik nina ong·ode cheksi, ja·dil dongjaha unode. Ja·dil dongjasan ong·aija, gnigipara uako jakkal dongenio sigimin, uno bigilba dongjajok, chi dongjajok, bijak dongjajok, sigimin gol·dik nina mai dongkua, janggi gri. Ia gol·dikko ra·bachina aganana. Jensalo ia Aaron-ni gol·dikbaono dongchapa, gol·dik ge·chisa baksa dapako man·ora, walo walgimik donahaora, pringo salgipino ine agana. Na·simang iako Chananirang odhai 17-ko name poraie niode nikna man·gen. Number 17, Chananirang odhai 17-ko na·simang name poraie nibo. Jensalo pringo walgimik uako niam sundukni sepango Isolni dongram biapo niotode, uano ua gol·dik ge·chiniko donani ja·mano pringo Mosera napangtaeming gol·dikrangko niahaora. Hai gimikan poraie nina man·a ong·ode iko. Chanani odhai 17 pod 8-on donggen uada. Acha, oe, pod 8-o. Chanani odhai 17 pod 8. Aro uni salgipino Mose sakki tambuo napeaha. Aro nibo, Lebini nokna Aaron-ni gol·dik manchokaha. Aro ua manchokarangko naataha. Aro bibalrangko balataha. Aro mingipa badam biterangko nangataha. Hai gimikan agane amen. Hai gimikan game agane amen. Hai gimikan agane amen. O janggi grichim. Da·ora maidakgija bijak nakatjok. Bijak mangmangsan ong·aija ripengrang, bibalba manchokjokna. Bibal manchoka mangmangsan ong·aija, biteba nangjokna, hai agantaina amen. Basako bibal bala ripengrang, basako bite nakata, basako bijak nakata, basako bidang nakata, maidaka somoi nakata, gimikan kari tangtang ong·a ripengrang. Changsana bolko bijakba, bibalba, biteba nakata, nakata, nikja mangmangsaoba. Uade ong·na man·telkijani. Nemi Isol baksade, ia janggi griba, janggi sikana ripengrang. Hai agantaina amen. Ia Isol baksade na·a chanchinaba donga. Angade bang·en gimatanirangko gimatpejok ada. Anga badiaba karirangko indin galmanjok. Anga uarangko da·o man·odechim. Anga bang·a somairang indin salrangko somairangko re·atpejok. Aia uarangko man·pilgenma, man·pilgenma ong·ja ripengrang, man·pilgen, hai agane amen. Man·pilgensan ong·aija ripengrang, ua je kari tangtangko gimatachim, ua janggi sikana agreba, ua kari tangtangba apsan somaion Isolni donganin, ua gimik karirang, gimagiminrang re·batoktaigen ripengrang, hai agane amen. Jensalo unigimin Aaron-ni gol·dikko uamang nina re·angahaora, Aaron-ni gol·dikkode bigilo chi siktaiani ja·mano bijakrang nakatana. Uani ja·mano bibalba apsan somoi nakatana. Bijakba dongana, bibalba dongana, biteba ua gol·dik ge·saon dongana ripengrang. Hai agane amen. Na·a maming saloba bijakming, bibalming, biteko kari ge·sao nikja. Indiba gimik karirangni nokgipa Isol, janggini nokgipa, janggiko on·gipa Isol, kari tangtang gimatgipako kari tangko on·piltaigipa Isol, an·chingni Isol, salgi aro a·ako ong·atgipa, hai agane amen. Unigimin jongjongrang, adorang, angna skigiparang, dilgiparang aganechim, dada na·a jemangan school drop out-rang ong·achim, jemangan poraitan sikjahachim, uamangnaba aganbo ine agana, anga unigimin da·alo bon·kame aganenga, da·sio anga je manderang skie ra·ahachim, na·song dal·gipa gadangrangona sokangode, ua qualification-ko na·simang gualnabe, gipinrangna na·simang on·na gualnabe, gipinko mitelna gualnabe, gipinko kema ka·na skie ra·na gualnabe ripengrang. Aro je manderangan chu·sokjaaniming chanchieming donjripahachim ba galwatahachim, da·o sera bera daka dake, janggi tanga gitchamchi re·angpilna miksongengachim, re·angpilna nangja ripengrang, na·a ua biapon Isolko grongbo, Isol ia gol·dikko janggi sikate, kari tangtango gimagimin bijakko, bibalko, biteko ong·atata dake, nang·ni gimagiminrangna bate, Kali tangtangko nang·na Isol ra·bapiltaigen. Hai gimikara aganode amen. Hai gimikara aganode amen. Ia nokdangosa ong·aija ripengrang, gimahani chanchia ong·ode siaha dongjajok ine chanchioba nang·ni noktangona janggi re·bataigen. Nang·ni noktangona gimagimin karirangko Isol on·piltaigen ripengrang. Uan Isol, ka·sagipa Isol, simsakgipa Isol. Isolko anga jensalo ia kattarangni gimin porainio, Jisuni ka·saani gimin ia kattarango pangnan nika ripengrang. Anga jensalo iako poraiengachim jensalo Moseko ia a·gisrangna watatani ja·manode uamangkora samsigipa, samsi a·sal gnanggipa biaprangono uamangko watatja. Namen rakgipa, neng·begipa janggi tangani salrangko uamang uano re·anga. Anga mijalo na·simangna aganjachima. Hai an·ching da·ode warini nalsachi, sagal nalsachi re·na hai, inemingde, sninggiparangko asongatemingde, ring ge·saochim ong·aijana, ring ge·gipinrangba dongana. Jensalo uamangara choangaha. Tang·gite mikka balwa ta·rake, chi pokpekeming, ia sagalni chiara uamangko sripatna gittomiting somoio, uamangara kenengachimna. Ia rakgipa somoirang beben re·bagen ripengrang. Anga beben da·alo noksa dongja tangataba mesokgen. Anga an·tangni bolrangko poraigipa ong·ani gimin. Jensalo ia bolko na·simang chingade cross section ine agana. Jensalo ia bol ong·aode uko indike ratong ong·aode cross section. Indiba uko ro·e rata ong·ode uko longitudinal section ine agana. Jensalo na·a bol dal·ako, indakgipa bolko ong·jaode arao kereni mangaide bol gipok. Inode mamung saloba indakgipa chinrangko nikjawa. Ia bolba beben dongachim indiba rong nongaha. Indiba an·ching sigunko jakkalronga. Ia sigunoba namen nitogipa design-rangko nika. Ia design banoni ong·kata ine chanchiaode na·song, ia design-ara bilsi prako ring ge·prak, ring ge·prak, ring ge·prak donanggipa chin uasa ripengrang. Anga da·alde uko namen poraie uia. Bolko sawa birth certificate sandia, dongjaba mo? Dongja, birth certificate bano dongja. Indiba na·a bolni bilsiko tik-tak uina nanga ong·ode, chingade dendrochronologist ine agana, bilsiko chane uigipa. Bolrangkoba bilsi chanachide. Chingaba chana, bolko bilsi. Maidake chanani ong·ode, bolko na·a cross section ka·ani ja·mano name uko natemingde, indike, indike wilwilgipa chinrangko pangnan nike. Ua chino na·song name nibo. Ge·sagipade cheng-cheng dake light ong·e donggen. Ge·sagipara name chikbate titi dark ong·batkale donggen. Jensalo name chikbrigijagipa bolko na·song microscope-o niaha ong·ode, nija nija na·song da uia, sokba gipinrangde nienggen iade, indiba nikuja. Chingade nia. Jensalo microscope-chi nibone chanchipe ia ge·gni ong·a ong·ode, iade light color ong·gen, iade dark color ong·gen. Bilsini gisepo ring ge·gni pangnan ong·kata. Jensalo chiko bang·e man·a, spring season ine agana, mikka wachi kariode, chi bang·ani gimin, ia bolni chonchongipa cells-rangara chiko opna bil bang·e galna nangjani gimin, uamangni cells-rangara dal·dala. Uamangni cells ge·prak prak cells-ko agani ong·ode anga sandike mesoka, namen chonchona ripeng, nion nikjawa na·songko, indiba rongosa na·song ma·sigenko. Uni gimin ia cell ge·prak prakko chinga name nia ong·ode, chi man·kari somoio spring season somoio ia chi, ia cells-rangni diameter-rangara dal·bata, dal·ani gimin uamangni rong dingtanga, light ong·bata. Mande alamala bokkala ong·a ong·ode, ba, maiba dakgipa cream-rangko ninibo. Boroplus donga ma nongja na·song. Angni ripengsako agana. Na·ara mai, Garo, na·ara Garo. Oe angade Garosa. Ei, tiri. Ade. Chol dongja, naka, mai chol dongja. Ade dongja de. Na·ara mai, bisna saksakbo. Angade Borosa, Boro. Nama. Nang·nide Boroplus dongaja? Nama. Boropluskode Bororangna tariana. Glycodin gipin gusu sample nikamo, Glycodin nikamo, da ring·a A·chikrangni kudai. Glycodin, Glycodin, khasi ke liye lenaba. Glycodin, khasi ke liye. Lena Khasirangna sana de. Indine buaia mandede. Gusuako Hindichi khasi nina ro, A·chik ong·jako aganja. Indiba Glaikodinrangde Khasirangnisana, Boroplasde Bororangnisana, na·de Garo dongja, na·de nigin iangai boli nangko. Acha, angni aganani miksonganide, mande boka bokjani a·selde, iano chonchongipa protein cell jekon melanin ine agana, uarang name tango, ta dake nia, ua tangone. Songko uko dakna aganjaenga. Indiba jensalo mandeni an·gil bilongen, maike agangen dark ong·batkala ong·ode, ua chonchongipa jekon protein melanin cells ine agana, uarang name sikchepe bang·e chimonge donga ong·ode, uni an·gilan on·titi gismak daken. Jensalo na Boroplas ba Fair and Lovely handsome, eba nakorang nongamo dotengmo me·asarangba taria na deba taria. Nongama na·song sobar. Acha, uko nonga ong·ode, ia melanin cells-rangara on·titi indike indike jitanggen. Uni rongara on·titi light ong·gen, chigrikgen, ripengrang. Jensalo uamang sikchepe donga, uni rongara on·titi gisim dakgen. Uni giminsa, ia bolni line ge·gnio, ge·sakbade on·titi light ong·gen, ge·sakbade dark ong·gen. Jensalo chirangko bang·e man·a, spring time-o ia bolara light ong·gipa ring ge·sako ong·katatgen. Jensalo mikka bitchirang tipangaha, autumn season ba rurongkari sokbaha, rangkari sokbaha, chirang dongjaha, ua chonchongipa, ua dal·dalgipa cells-rang da·ode chonchonbana a·bachengenok, chonchonbana a·bachengenok. Chonnemingde cells-rang chonchonahani gimin ua line-ara da·ode dark ong·gen. Uni giminsa jensalo na·song rendanata, ua gisim gisim dakgipaba donggen, gipok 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 dakgipa donggen. Gisim dakgipaba donggen, gipok dakgen. Dingtang dingtang line dake ong·kata. Uni giminsa ia bolni bilsikon achamna nanga ong·ode, ia line ge·20 man·a ong·ode, bilsiprangko ge·gni ong·katani gimin, uno line ge·20 man·a ong·ode, ua bolni bilside baita ong·gena, bilsi 10. Ua bolona line ge·100 man·a ong·ode, bilsiprangko ge·gni ong·kata ong·ode, ia bolni bilsira baita ong·genokna, bilsi 50. Chingade uarangko namen channa. Ta·raken channa, chingade ma·siani gimin uko ta·rake channa. Uko kosakchiko channama, kosakchiko chanja ripengrang, ja·rekchipako chinga rateming uarangko nironga. Uni gimin ia rakgipa namen neng·nikgipa sing·kari, a·rangkari somoi ua bolo dongjagenchim ong·ode, ua bolara maming saloba kioske dal·ja watchim ripengrang. Hai, ratere, amen. Uni giminsa ia bolni kari tangtangko re·angna nangtela dake, aro jensalo ia kari tangtangko re·angahani ja·mano uarangko chakchike, chakchike sikija, da·obatai, da·obatai, pilni pil chagrong, chagrongtate, bolara dal·roroange kiroske, skangode do·chokna dol·ana, da·ode kiroske uko bolgrona sol·ana. Hai, ratere, amen. Uni giminsa angjongrang, anorang, na·song maming saloba an·tangtangko nom·atna on·nabe, altuako re·na chanchinabe, rakako re·angbo, rakako re·angoba, nom·ako re·angoba, bilgriengoba, saksan ong·oba, watgalako man·oba, sikchepako man·oba, Sastro agana, chinga namen jajara, jajasranga ong·ja. Chinga sinjetako man·a, indiba chinga watgalsrangakode man·ja. Chinga dokako man·a, indiba chinga nosto ong·atakode man·ja. Hai, agane, amen. Dakarangko man·gen, man·nan nanga, maina iarangchin, ia bolko kari tangtangchi rakatna tariaha dake, na·songko nom·rara bilsi 10, 20-ni bi·sarang pangnaba nom·e dongkamchina ong·ja ripengrang, aba na·song dal·giparang ong·gen, na·song indakgiparangko chagronge re·angaha ong·ode, manderangko dilna, na·song rakgimin kiroskgimin ong·gen, a·songko dilgen, a·dokko dilgen, mondoliko dilgen, nokdango pagipa ong·gen, segipa namgipa ong·gen, an·chingni a·song silrorogen, maiko nikgen ripengrang, Isolni rasongko nikgen ripengrang, hai, amen. Isolni rasongko nikgen. Hai, nono i·bisang na. Hai, nono album i·bo hai. Asu sakani i·bo hai. Hai, suna jakpa tokas nang mo. Ang sa nang saksa. Saksa ring lagi hai. Slamo manderangba. Ong·kisa dake niabe manderang. Anakna aganja, nikade gimikan nikana. Maidake nia, nang·ni chanchia sokana. Maidake chanchia na asa beben nang·ni gisiksa sokana. Dong·gija chanchia bo, dong·gija niknabe. Gija chanchi joani nono ne, bisong. Angni chikma wachi katang sa hadora. Dia mau gija chanchi joa. Acharya Nonomangni ganao nitogipa pulrang donga ripengrang. Maitarang ong·a Nono ganara? Ha? Sabar ya, mani. Ha, gana, gana. Maitarang ong·gen? Ha? 10,000-rang ong·gen ia. Maitarang ong·gen Nono, na·a ganjora? Ya. Damakbebea. Ama skango dikgipa gana order ka·angade nakana. Kai buta, mata kai angaba. Maitarang, 15-rang, 15! Ui, bag-ba dongchapa niki, wig-ba donga, gimna donga. Blouse-ba donga, nar ai gimna kan donga nai. Sidi ramram Levi's-na dakgipa 2,000-rang ong·a, chanchiba dakamo. 15,000-rang ong·a. Mane kisa dam rakana. Pul nitoaba. Na daka. Ya. Pulo jakkalgipa kilding Rolex rong. Pul kolani design-ni gimin. Damara, ganani damara rakana. Ong·a ripengrang. Aro bon·kamona re·bara. Beben iano dingtang dingtang group-ni manderangba re·bara. Kna. Indiba an·ching dakgipa somairang da·o sokbara. Jensalo ia ganako brena sigipa, ia ganako, ganao pul de·a silani gimin uko mikboka aro uni damba baria ripengrang. Brena sigipa pulko nika, mikcha·a, namnika. Indiba ia ganani nitoanide, uko dokna sigipa gana dokgipa mandede, ia mandeni Nono alba aro Nononi be·eno ma·kape nitoaniko manderangna nikatna skangan, ia ganao pul de·gipa mandede dokna skang mangmangba pulko niksoa ripengrang. Hai agane me? Nika uade. Da·osa an·ching ia pulko nika. Indiba pulo, kema ka·bo, ia ganao pul de·gipa mandede mai dakgipa rong, mai dakgipa bibal, mai dakgipa bijak, baita bing·e on·gen, baita ing·e on·gen. Bano ching·chetgipako Rolex pudape ching·atgen, gimikkon nika ripengrang. Aro mai dakana, ia gana de·na sigipara an·tangni donga tangka gimikko ra·emingde, de angna indita on·bo, de angna indita on·bo. Ine an·tangni paisako on·e kildingrangko ra·bachim ong·ana. Aro kilding ge·sasan ong·aija. Gitchakba donggen, orange-ba donga, golden-ba donga, tangsimba donga, tangsekba donga, brown-ba donga, gimikan ching·chetgipaba donga. Iarang gimikara apsan rong ong·ja ripengrang. Dingtang dingtang rongko dingsani ja·mano dingsa sikate namen gisiko nange boke changni chang, changni chang, changni chang ua gimikko de·e jensalo gana man·chotaha, uko badalatora ia mandeni skang niksogipa bibalni nitoaniko an·chingba nikpaha ripengrang. Hai gimin agane me? Hai jakpa dokan dulu, telan mo. Angni miksonganide, Isol an·ching sakantikon, saoba nok gitronggipa ong·naba donga. Saoba House for the Nation, Hope for the Nations-ni. Saoba CRC, saoba UCA, saoba Baptist, saoba Catholic-ni, saoba gipin badiaba bebe ra·gipa ma·malni ong·naba donga. Isolde an·ching sakantiko jensalo uni Depante Kristo Jisuni damko on·e Kristo chisolo siani ja·mano gimikna damko on·man·aha ripeng. Hai agane me? Apsan mande rong bimang ong·atja ripengrang, gadang gadang, dingtang dingtang, chanchiani bewal rokom, group-o ong·ata. Jensalo ia gana de·gipa mande dingtang dingtang rongrangko ra·bae skritchue nitogipa pulrangko ong·katdake an·ching chadamberangni dal·baaniko an·ching A·chik jat ge·sa ong·e a·doko niksengatna nangaha ong·a ong·ode. Angara indakgipa mondolini, na·ara indakgipa mondolini, ine epake dingtange ma·maleke ra·e an·chingni dedrangna maming saloba chudoao ra·doako man·jawa. Isolni miksonga rasongko an·ching A·chik jato nikja ripengrang. Uni gimin dakgipa somairang sokbajok, an·ching bang·en iarangni gimin skango chanchigrikbeaha, ekgrikbeaha, jetpakgrike, eltang ong·angbeaha, chel·anggrikbea. Haida ia somairango an·ching apsan ong·taie rong ge·prakprako ritchuate, ritchuate, apsan donate, Isolni rasongna an·ching sakanti apsan ong·aniko nangnikenga ripengrang. Isolde an·chingko iarangko niksoa. An·chingsa rong ge·sa gitchak gitchak ong·e dongna sika. Saobasa rong rimit ong·e, rimit dingtang ong·e dongna sika. Rimitba gitchakming binatosa, tangsekko sikatosa. Uana ching·chetgipa Rolexko nitogipako on·atosa. Ua ganao nitoaniko niken. An·chingni jato Isolni rasongni teng·sudapaniko an·chingni jato, a·doko, mondolirango, noktangrango nikjani a·selde an·ching an·tangtangna namen da·oba chanchigrikoa. An·ching an·tangtangko mangmangsan da·oba chanchia. Apsan ong·na uikuja. Mai apsan ong·kijani dongachim ripengrang? Rong dingtang dingtang ong·ode mai ong·a? Gana pul de·gipa saksan, jak ge·san. An·ching dingtanggrikode mai ong·a ripengrang? Sastro agana, Isol saksan, Gisiksan. Aro uan an·chingko ong·atgipa, an·ching uni dedrangrang, Apa saksan. Mai dingtangani ripengrang? Indiba an·ching indakgipa dingtanggrikani chonchonbea ong·mangnangba, an·ching namen uarangko dal·e dingtanggrika gita rike ra·eming apsan asongdimna man·ja, re·griko nigriknan man·grikja, basakobade indakpile mitchigrikanirangko an·ching ra·bara, noktang mangmangoba basakobade indakgiparangko ra·bara ripengrang, aiao namen rasongko nikani pal batesa ong·sianiko ra·onaniko an·ching an·tangtangon nika ripengrang. Nimina bon·kame aganna nika angjongrang, anorang, na·song ia kattarangko knaaha, na·songan chingni ja·mano re·bagipa chasongrang, na·songde iarangko ka·sapae dakangpajachina. Jemangan dilgiparang ong·e da·al attamo, da·al salo ia salbachini bako knatimengachim. Hai an·ching uarangko dingtanggrikenga mangba, ia jaksi ge·bonga mamang saloba apsan ong·e dongjawa. Uamang jakpa ge·sako ong·katna gimikan ro·oba, dal·batoba, jatchi ro·batoba, gimikan apsa re·badime jakpa ge·sako ong·katata rike, aro uno chopo, uno bilko man·a rike. An·ching dingtanggrikoba Isolni rasongna miksonganina, uni ka·saaniko man·engon, an·ching uni rasongna apsan ong·na ia somairango nangchongmotaha, gimik agane amen. Uni gimin chinga re·baenggipa karirango, bilsirango indike chanchienga. Iarangko an·ching da·ona kingking namen seriously golpo ka·kija, da·oba da·oba indike itpakgrikanga, ia ong·ode an·chingni dedrangrang gimanggen. Aro uamangan an·ching chingniko man·rikgrikanggen, man·rikgrikanggen. Uangba apsan ong·angja. Uni gimin ia chasongrangon, ia somairangon, ia dilgiparang gnang. Aro an·chingni ja·mano re·bagipa angjongrang, anorang, na·song knaenga iarangko, na·simang iarangko pangnaba indake dakangpanabejok, na·song apsan ong·na miksongangbo, nisan ge·sako nikangbo ripengrang. Chini a·dok tangdochongmotgen. An·chini A·chik jat ra·doako man·chongmotgen. An·ching gimikan Isolko olakkigiparang ine agana. Kristian ine an·ching dipcho dipcho Krismasrango ring·a. Indiba haida badiaba kam bewalrangde ua kattari dake ong·janaba donga. Kema ka·ani, ka·sagrikani, an·tangtangna mangmang chanchie, gipinna chanchigija, iarang dongaenga ong·ode, namen ong·sianirang ong·a ripengrang. Uni gimin ia kattako agane anga ia salo chanchirimaniko angni ma·gipa pagiparang gnang, mondolini dal·dalgipa dilgiparang donga. A·dokko dilgiparangba iano asonge knatima. An·ching a·dokko dilgiparang ong·na sienggiparangba ia mondolirangoni ong·katanggen aro ong·katchina.